Halo semuanya, gue Okto, balik lagi di channel Tech Manis, teknologi masa kini. Di video kali ini gue pengen coba kasih lihat ke kalian keyboard membrannya Rexus yang looknya itu mirip banget kayak keyboard mechanical. Namanya ini Rexus K68M. Ini mungkin bisa jadi solusi untuk kalian yang pengen punya keyboard mechanical tapi belum ada budgetnya, karena ini murah banget. Gue belum lihat dan gue belum pakai juga, jadi akan kita buka bareng-bareng. So langsung aja masuk ke videonya. Gue lagi nyobain kopi lokal punya dia dari Sumedang, ini enak banget deh. Ini adalah kopi pertama kali gue cobain, instan aren namanya. Jadi itu adalah kopi yang udah ada gula arennya di dalam satu kemasan. Jadi tinggal diseduh aja, terus tambahin susu full cream. Ini enak banget, parah. Ini kopi punya temen gue, ini tuh kopi lokal juga, UMKM, dia tuh dari Sumedang. Gue taruh linknya tuh di description box, kalau misalnya kalian suka boleh bantu-bantu promotin ini juga. Thank you. Oke, menarik banget. Ini adalah keyboard membran yang adopsi desain mechanical keyboard. Di sini kita bisa lihat layoutnya itu 65% atau 68 keys dan masih ada arrow-nya. Which is ini adalah layout yang paling gue suka untuk saat ini, karena arrow itu masih kepake banget. Dan mungkin dari kalian juga punya preferensi yang sama kayak gue. Ini mirip banget sama keyboard mechanical Rexus yang terakhir kemarin, yaitu Daiwa. Ini layoutnya juga 65%, 68 key, ada arrow-nya juga. Dan ini jadi salah satu keyboard mechanical favorit gue untuk saat ini. Jadi ya kita akan langsung unboxing aja si K68M ini. Di paket pembeliannya kita dapat satu keyboard, manual book, dan garansi. Dan ini dia keyboard Rexus K68M. Wah, ini bagus banget ya, asli keycapsnya sebagus itu. Ini apa ya? ABS kah? Wah, gokil sih. Ini dia punya surface tuh kayak doff tapi soft gitu loh. Dan ini rapih banget, lihat sublegendnya rapih asli. Karakternya bold dan ini ya jujur ini rapih banget sih. Ini menarik banget sih, karena keycaps membran dan keycaps mechanical itu kan beda. Dan kalau misalnya kita lihat keycaps membran yang bentuk kayak gini pasti jarang banget di pasaran atau bahkan nggak ada. Jadi ini beruntung banget sih udah punya desain keycaps yang menurut gue bagus banget asli. Untuk keycaps profile di sini sih gue agak bingung karena mirip OEM, tapi kalau diperhatiin dia punya lengkungan itu lebih cekung. Ini bedanya keycaps K68M dengan beberapa keycaps mechanical keyboard yang gue punya. Lanjut untuk kabel, sayangnya di sini nggak detachable, tapi dia punya ukuran yang kecil, jadi ya oke lah. Dan ini bahannya braided juga, dan termasuk kabel yang gampang diatur, nggak bengkok-bengkok gitu ya. Untuk case-nya ini plastik dan oh iya, karena ini ada spring yang bikin dia tuh jadi pink banget dan menarik juga ya. Gue pengen buka deh. Di sini dia juga udah ada incline bottom, jadi bikin nanti posisi ketik kita tuh jadi lebih enak. Jadi ya langsung aja kita cobain colok dulu si K68M ini. Soft banget RGB-nya, parah. Ini agak sedikit bleeding, bukan bleeding ya, karena fokusnya kayak di bawah sini deh untuk RGB-nya. Jadi di sini kelihatan tebel banget. Tapi di tengahnya ini soft banget. Dan karena sampai sublegend-nya itu dia juga shine through, jadi ya warnanya tuh konsisten aja gitu, ngerata semua. Gue nemuin satu hal menarik untuk pengaturan RGB-nya. Di sini gue masuk di RGB ke-9 yang di sebelah tanda tanya. Terus gue bisa pencet FN arrow kanan kiri untuk nentuin zona yang pengen diatur. Di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zona yang bisa kita atur. Terus kita pencet aja yang arrow ke atas untuk atur warnanya. Jadi ini bisa warna-warni. Oh, jadi ini RGB nggak per key, cuman ada di bagian bawah aja, ditembakin ke atas gitu sama dia. Ya, tapi tetap sih favorit gue adalah nggak pakai RGB karena ini keren banget keycapsnya. Untuk typing di sini menurut gue standar aja kayak keyboard membran kebanyakan yang punya profile tinggi, bukan yang tipis. Kalau dimiripin sama ini tuh feelingnya kayak tactile gitu ya, karena ada kliknya dulu baru kita bisa pencet. Yang zong di sini adalah di bagian spasi sih, menurut gue ini zong banget karena se-rattle itu.
Karena untuk stabilizer yang ada wire-nya cuman ada di spacebar aja, apa ini bisa di loop ya? Nanti akan gue coba. Pokoknya kayak gini lah untuk typing standarnya dia. Ya, jadi menurut gue untuk keyboard K68M ini yang juara adalah desainnya sih. Ini juara banget untuk keyboard di harga 170.000 aja. Ini bener-bener nice banget menurut gue. Satu hal yang harus jadi concern di keyboard membran adalah switch membrannya itu, karena dia kan dari bahan kayak karet atau silikon gitu ya, which dia tuh punya elastisitas. Kalau elastisitasnya itu udah habis, dia akan pecah. Kalau dulu kalian pernah main PS1, PS2, sticknya itu kadang nggak bisa balik lagi pencetan bulat, kotak, atau segitiga X-nya itu, nah itu karena membrannya pecah. Sama halnya kayak gitu, udah sering kepencet, jadi membrannya itu nggak bisa balik lagi. Tapi ya harganya murah juga, kalau rusak pun bisa beli lagi gitu. Oh ya, by the way harga keyboard ini ada di 190.000. Tadi gue mention 170.000 ya, gue salah. Tapi di harga 190.000 pun gue masih bisa rekomendasiin keyboard ini banget untuk dapetin layout 65%. Ini adalah layout favorit gue. Ini bener-bener looknya itu mechanical abis. Jadi ya kalian bisa langsung lihat aja linknya, gue taruh di description box kalau pengen beli keyboard ini. Jadi ya segitu aja video gue kali ini. Thank you banget untuk kalian udah nonton. Kalau suka boleh like, share, and subscribe. Gue Okto, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.